Bangladecir moto añára yó nagorikotto sai, añára yó baitto sai. Mazé zará asé, tarár moton añára nagorikotto gorí do, ar zodi Yián óiye de rehaic kemfor mazé zará Rohingya asé, ítarar sawa. Mane añára zará Bangali así, añára zará Bangladecitta así, añára zebábe tákito sai nationality loire, ítara ó sebábe tákito sai, yián óiye de ítarar. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di, e koumor azadilla Ukiyar elakattú 2.5 lak fis yaba tablet Bangladecor BGB ye dóijje de híyan hóbor faa giyé. E yaba tablet hún dóijja fare ene tin zon maincé aner de hálotor mazé Bangladecor BGB r sámmoddé foijjé ar manúic tin zon dái dháliyo. E 2.5 lak fis yaba tablet híinore félai giyé buli hóborot leikké de mutabek zana giyé. E yaba tablet hún 60 4 nomboror andare asé de Falanghalir BGB ye dóijje de. E yaba tablet hún zero pointor 18 nombor filiyar elakattú dóijje buli zana giyé. E border side elakattú fottí din yaba tablet farar de tolla Bangladecor BGB ye húciyaror sáte asé, zar harone yaba tablet loi aiyér de hálotor mazé e BGB r muúntu foijjé ar e yaba tablet hún félaiyóre yaba tablet aner de manúic hún dái giyé. Ar ehónor thaimot yaba tablet aner de besa kina gorer de húnore tuwai tuwai dóriyóre sóktir sáte sókti karwai goríyóre sáza di zaibo buliyó BGB r torfóttu hoiyé de mutabek zana giyé. E yaba tablet hún goto giyé de raitor 10 baze dóijje de. Ehónor thaimor mazé Bangladecor BGB, Coast Guard, fulice fottí din yaba tablet dóri loibo. Yaba tablet ín Bangladecor zobinor mazé gola bon no ó, fottí din yaba tablet ókkol Bangladecot golat asé. E yaba tablet besa kinare e Mog bagiye tarar sodori banai félaiye. E ek dinor yaba tablet besa kinar thiañ loiyóre e Mog bagiye bout din loti larái gorí férate héddur cókticali boni zagói. E yaba tablet besa kinar ham ínore Rohingyar fúañre fúañre Bangladecor elakai manúic ó sát der. Dinottú dine Mog bagi cókticali boni zargói. E yaba tablet besa kinar mazé Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ólo camil asé. Éçe mazé Rohingyar hátiyar dóijje hoódde RSO hoódde híbaye taráttu kor háiyore yaba tablet ín border far gorai de, dóijja far gorai de. Ar BGB re fáki diyore yaba tablet ín Bangladecor mazé golai féla. Endilla dhoóñr dhoóñr yaba biyar ókkol refugee kemot asé. Ínor hóbor Bangladecor hókumotottú tákileyó yabar godfather hín aijjó foijjonto dóra no há. Héndilla Bangladecor elakai maincór bútore yabar godfather ókkol asé. E dunú godfather ókkole miliyóre dinottú dine yaba tabletor ham ókkol barai félar. Héndilla kemor bútore yabar godfather ókkol asé de, ínore tuwai tuwaiyóre Bangladecor hókumotore hóbor dóna zoruri. Kiyólla buli hoilé, e yaba tablet biyalor zoriya Bangladeci elakai maincór dilor mazé niforot bari zargói. Zeilla niki Malaysiar zobinor mazé Rohingyalla buli Malaysiar elakai maincór dilor mazé, zeilla niki Malaysiar zobinor mazé asé de, Rohingyalore Malaysiar zobinottú neelai dibállai Malaysiar elakai maincé dostok diyóre Malaysiar hókumotore dabi zanar. Decór bútore asé de Rohingyare Mog bagiye túramura modot goré de hín vidiyo goríyore duniyaire daháiyore tará yián buzáito saá de Mog bagir loi dañrar loi gom así. Lekin Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ókkole maa boindor izzot loi kélar, Rohingyare dhahaiti gorér, bodmaci gorér, e dóronor ham ín Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ókkole gorédde asé de. Honó dhaiye Rohingyar faida gorédde hén nái. Ei Mog bagi ókkole, Mog ókkole Rohingyare edún zulumor gorónor baade ó ínottú basibállai túramura modot goríyore fotó mari ín duniyar muúntu aner. Yíanor motolob Mog ókkol, Mog bagi ókkol Rohingyalla gom de én no. Lekin tarár folisi mutabek sámmoddé zai kosúrmon no thóribálla Mog ókkol gom yían hoibálla buli tará e dóronor ham ín gorédde. E Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ókkole toó héndilla bálai goré fán goríyo noóileyo fotó mariyóre koumor muúntu aní no farer. Cúdu tará hoó de ki, añár dol bála, añár dol bála, eén hoói hoóire Rohingyar noujuwan ókkol zun fonná forer únoré loizai loizai dol gorábar. Tarár dinó céc, háyató céc, tarár mustakboló céc gorí féladde. Aziya 40 bosór mula koumoré azadi dibo buli hoiyóre, larái gorér buli hoiyóre, Arkanot zaiyóre, jihád gorér buli hoódde tará. Arkanor zobinottú 1 inci zobin tará théng di fare de, éto zagao azad gorí no fare. Tobúo tará háya sára, córom sára jihád gorér buli hoiyóre Ruáingar hodún gura gura fuain, fonná fori to fare de, héndilla fuaindóre loi zaiyóre, laloc diyóre, jihád gorér buli hoiyóre, tarár zindigiré borbad gorí félar. Taráre sur banar, dhahait banar. E Ruáinga zatillái dinottú dine sur dhahait baráiyóre Ruáinga koumor bútore golai der. Aziya Ruáinga zatir izzotor héfazot nái, malor héfazot nái, zindigir héfazot nái. Bangladecir moto añára yó nagorikotto sai, añára yó baitto sai. Amader zará asé, tarar moton añára nagorikotto gorí do, ar zodi Yián óiye de rehaic kemfor mazé zará Rohingya asé, ítara sawa. Mane añára zará Bangali así, añára zará Bangladecit así, añára zebábe tákito sai nationality loire, ítarao cébábe tákito sai, yián óilde ítarar abdar Bangladec sorkaror foti. Na, na, tuáñra éilla abdar no. Tuáñra óiye de muloto, tuáñra añára koi hál hári ze komir các goré, e añára hál hári ere muloto komir các gorí de mone hoór fallar añárattu. Olfo kisudinor bútore añára hoito yián dekít faijjum. Hon ahole, hon bibeke tuáñra nationality sóor. Hoçé adinota far, hoçé sóleker har. Hone hattú ki sar? Nizor decór mazé zaiyére dhum mari gumatár logói. Bout bála óibo. Bangladecót tákiyére Bangladecór nationalityr acá no goris. Ar tuáñrare añára Bangladecór nationality no diyum. Meçit tákiyére asman dóribar sinta bad do goi. Meçit tákiyére meçit sinta goró. Asmanor sinta gorí laf nái. Bormát zai foyozone neçiyére mut hoógoi, gu hoógoi. Honó somosya nái, añárattú tuáñrar decót tuáñra zogói. Tuáñrare añára Bangladecór mazé aiyó hoiyére no dhakiyó, aiyó hoiyére dawat ó no di tuáñrare. Tuáñra zulum óiyo, cíkar óiyo, tuáñra Bangladecór mazé fali aiccó, tuáñrare asróy di. Tar mane ei no de tuáñrare funó duwai diyum. Nationality no saiyére cúza zeilla aiccó éilla zogói. Moillé eçé morogói, basíle eçé basógói. Zebábe 17 salot 96 salor mazé falaiyé dai aiccó, gaththí fussá loiyére, iyó tuáñra, tuáñra gaththí fussá loiyére éilla gorí zogói. Hone repatriation goríbo, hone ki goríbo, yián sai no tákiyére nizor decót zaiyére nize morogói. Bangladecót tuáñrar ham ki? Tuáñra de tákibálla de yián cúkuriya adai goró, abar nationality sudok. Cúndor gorí zeilla gorí dai aiccó gaththí fussá loiyére, iyó éilla gorí cúza tuáñrar border kúla asé, zaiyére morogói. Bangladecór mazé ki no goró? Zobin nosto no goró, Bangladecór krici zomi nosto no goró. Bangladecór sompod nosto no goró, tuáñrar decót zaiyére tuáñrar sompod tuáñra nosto gorógói. Kiyólla nationality sódde? Malaysiar UNHCR ttu zennúa notun website launch goijjé, ibá launch gorí baade beca beci manúic endilla confuse ói giyói. Hás gorí ó manúicgín confuse ói giyói, hontará héen hoilé, zitará Malaysiar UNHCR zennúa furan website asé, ibár mazé register goríyaré hagos ókkol faiyé. Toi hítara confuse ói giyói de, hondilla hoilé Malaysiar UNHCR ttu zennúa uggúa notun website launch goijjé, ibár mazé añáráttu abar honó zaiyaré héndilla register gorá foribó né, héen hoiyaré hítara confuse ói giyói. Ar hás gorí añáre beca beci maincé híyanor babote fusár goijjé. Toi etolla bóliyaré yiánoré clear goríbolla bóliyaré aññí video ibá banai de. Toi zitará híyanor babote zainto sar, itarár hañsé añár video ibá foóñsibólla hámaká uggúa share goríba. Toi aziya zinín aññí hotá hoiyúm hín de asé, añár mon rakká mozin hoiyúm de no, bolke Malaysiar UNHCR website or mazé hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé hínor babote, inoré ekkuwar aññí Ruáingga zubanor mazé aññí cúndor gorí buzái diyum. Taáke zedún maincé zainto sar, inoré zani faribólla bóliyaré. UNHCR ttu ki ki hotá ókkol hoiyé de inoré zanibólla bóliyaré, foila cúrur mazé añáráttu Malaysiar UNHCR ttu zennúa notun website launch goijjé, ibár mazé gola foribó. Toi goli baade eçé contact us hoó de híyanor mazé click goríba. Toi click gorí baade eçé nisottú registration and documentation. Toi híyanor mazé nisottú hoó de, tuñí dóri se registration olla dóri se apply goró de óile, tuáñttú foila cúrur mazé request submit gorá foribó registration olla. Ki loiyaré héen hoilé, using the self service portal My Services. Toi eçé zennúa ali goríyaré dekór, toi yían de asé goli baade tuáñttú de asé registration or request uggúa gorá foribó, submit gorá foribó. Toi uitaráttu zitará dóro yar age UNHCR or fura website or mazé héndilla registration or request goríyaré, toi aijjó foijjonto UNHCR ttu 5 bosór, 2 bosór, 3 bosór honó juab no faiyaré aijjó goríye, toi hítaralla bóliyaré hoiyé de. Toi eçé dóri se tuñí using the self service portal My Services yíanor mazé click goró héen hoilé, toi eçé aró nisottú important hotá ekkán hoiyé, eçé important hoiyaré asé de yíanor mazé nisottú hoó de, UNHCR de asé tuáñre encourage gorér, mane UNHCR tuáñre mocuwara de, tuáñre hoór, toi submit goríbolla, request submit goríbolla, portal zennúa UNHCR ttu launch goijjé, ibár mazé Tuñí uggúa zodi se yar age UNHCR or furan website or mazé register goríbolla submit goijjé de manúic óileyo tuáñttú de asé ibár mazé goliyaré notun gorí abar ki gorá foribó, submit gorá foribó. Montor ibá tuáñttú register gorá foredde no, bolke tuáñttú request submit gorá foredde, tuñí yar age zinín UNHCR or furan website or mazé zinín information ókkol diyó, hín beggún tuáñttú eçé ódede gorí diya foribó, eçé tuáñttú reference number magibó. Ettolla bóli añára baiththá buzí faijjí de, Malaysiar UNHCR ottu zennó notun website launch goijjé, ibár mazé zitará yar age Malaysiar furan website or mazé héndilla registration olla submit gorí ar hagos wagaira ókkol faiyó, itarattu abar ibá góli baade tuáñrattu submit gorá foribó, montor tuáñra zinín yar age furan website or mazé information ókkol diyó, iín beggún ódede uwa foribó. Tuñí hagos faiyó de híyan mazé zendilla zendilla leká asé, héndilla héndilla tuñí eçé di zaiba ódede. Kiyólla héndilla tuñí mumikká zaiyaré misal no toribolla bóli aré. Toi añára fissá zaiyaré abar sai. Toi eçé nisottú abar hoódde tuñí uggúa zodi se UNHCR or register óiye de manúic zodi kile Malaysiar bútore, ar tuñí zodi se héndilla phone number update dito sór héen hoilé, ar bou fuain héndilla tuáñr file or mazé golaiyaré tuáñttú card olla apply gorá foribó zodi kile, toi tuñí de asé updating phone number híyan select gorí faribá, otoba inclusion of family member zennán asé, híyanor mazé tuñí click gorí faribá. Toi híyan de asé añí foila cúru zennó launch goríba ze website, video banailám héçe hoói diyé. Toi eçé abar nisottú hoódde tuñí uggúa zodi se héndilla registration olla apply goijjé de óigile otoba tuáñr family member registration olla apply goijjé de óigile hoódde 1 tarík January 2023 or age goijjé de óigile, toi tuñí ar hín goríba aijjó, zennó My Services hoiyaré zennó ehón launch goijjé de asé, héçe yó dóri se tuñí abar request update diyé de óigile, toi tuáñlla uggúa de asé UNHCR ottu, UNHCR registration hotline nombor diyé, toi nombor ibár mazé tuñí de asé zugazug goríyo. Nombor híba óilde 0176143810. Toi ibá phone nombor ibá de asé WhatsApp nai fore, toi ibár mazé direct call gorá foribó. Toi eçé hoói diyé, hoóñtte call ibá gorá foribó de héen hoilé, buibbar din 2 bajar lóti 4 bajar bútore tuáñttú call gorá foribó. Toi ibá hontarálla zitará 1 tarík January 2023 or age zitará register goijjé, itará dóri se UNHCR ottu honó juab no fade óigile, toi hítarattú montor notun website ibár mazé héndilla request submit gorá foribó. Toi baade call ibá goríyaré UNHCR loi zugazug gorí faribó hoilé. Toi eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Toi Malaysiar UNHCR ottu zennó notun website launch goijjé, ibár mazé notun register goríbolla héndilla yar age register goijjé hítara dóri se submit goittó sar héen hoilé, toi ehón submit gorí no fare. Phone nombor diyaré de asé code uggúa luwa foré de, toi account banaitó sailé asé banai no fare. Toi etolla bóli aré ehón service de asé launch goríleyó service fully de asé hamot no aiyé. Toi Malaysiar UNHCR ottu héndilla dui ek dinor bútore gorí dibó hoódde yían de asé hóbor fai giyé. Etolla bóli aré tuáñra wait goró, mumikká ziyaré de asé submit goríbolla. Toi tuñí submit gorór héen hoilé, tuñí yar age Malaysiar furan website or mazé zennó submit goijjó, toi héçe zinín tuáñr information diyó, tuáñr nam, tuáñr phone nombor, tuñí hoóñtte aiccó, tuáñr boc, iín beggún detail beggún hámaka sóiyi gorí diya foribó. Toi tuñí yar age Malaysiar UNHCR website or mazé submit goríba ze ekkán hagos faiyé de héçe zennó reference nombor asé, toi nombor híbayot asé, tuñí eçé notun website or mazé register goríbolla sór héen hoilé híbaye magibó, tuáñttú híbaye diya foribó. Toi etolla bóli aré tuñí yar age zinín detail ókkol furan website or mazé diyó, hámaka hín beggún sóiyi ófan gorí aré tuñí notun website zennó launch goijjé ibár mazé dibolla kucíc goijjó, taáke tuñí misá no toribolla bóli aré. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.